Bienvenue dans ce guide technique sur le robot Neato. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre robot Neato fait un bruit bizarre, cela peut être le signe d'un problème avec la tour laser ou un composant interne. Ignorer ce bruit peut entraîner des dommages plus graves, voire rendre votre robot inutilisable. Il est donc important d'agir rapidement. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince, d'un chiffon doux, et éventuellement d'une pièce de rechange pour la tour laser. Pour commencer, éteignez votre robot et débranchez-le. Ensuite, utilisez le tournevis cruciforme pour enlever les vis qui maintiennent le capot du robot. Faites cela avec précaution pour ne pas rayer le plastique. Une fois le capot enlevé, localisez la tour laser, qui est généralement fixée par quelques vis. Vérifiez chaque vis pour voir si elles sont usées ou endommagées. Pour extraire la tour laser, déconnectez doucement les câbles en faisant attention à ne pas tirer trop fort. Remplacez la pièce défectueuse par la nouvelle, en vous assurant que tous les connecteurs sont bien en place. Serrez les vis avec une force modérée pour ne pas endommager le plastique. Assurez-vous que tous les câbles sont reconnectés correctement avant de remettre le capot en place. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois le capot remis, vérifiez que tout fonctionne correctement en allumant le robot et en observant s'il fait encore du bruit. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, il est conseillé de nettoyer régulièrement votre robot et de vérifier le bon fonctionnement de la tour laser. Assurez-vous également de ne pas laisser d'objets obstruer le chemin du robot. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.